Assalamualaikum adik-adik. Selamat datang kembali di channel Main Yuk. Ada yang tahu nggak? Ini apa namanya? Ini fungsinya untuk mengeruk, meratakan. Ini kalau di kita disebutnya beko atau backhoe ya. Nah, coba dilihat nih, ada tangannya di depan. Itu siapa yang lagi berdiri di sana? Hah? Ini siapa itu? Hah? Khadijah sama Barney lagi main. Coba jalanin dong. Coba nyalakan. Nah, ini fungsinya untuk mengeruk tanah. Nah, seperti ini nih yang dikeruknya. Nanti kita coba lihat ya pas pengerukannya ya. Kita coba lihat sama-sama. Terima kasih. Nanti kita lanjutkan videonya pas lagi pengerukan ya. Siap? Iya. Terima kasih ya. Sampai ketemu lagi.